Let me join everyone to welcome back my brother, Tony Wowor. I know there's been a lot of bad media. I've known Tony for 25 years. He's from the bush of West Sepik, I'm from the bush of East Sepik. And I realize that in this politics that's going on in PNG, there's a lot of attempts by educated Papua New Guineans in positions of power to abuse the power that they have. And in so doing, some of our leaders get caught in the crossfire. And if you are one of those people, then I want to say to you, shame on you. Tony is a good man, and he's a friend of mine. And I know which people on the other side try to use him in their power play. Mi sa sanap na mi sa was long pipel long Sepik. And I warn all of you, you don't do that again to one of my friends. Mipela sa daunim belhat na mipela sa stap. Yu laikim pawa, kisim pawa long gutpela we. No ken yusim gutnes bilong wanpela man, em i gat gutpela bel. Na yu laik nokim yu yet stap insait long pawa, so you can look after yourself, your family, and your friends. Don't do that. Mipela planti man, mipela man bilong belhat na pait ya. Tasol mipela daunim mipela yet long gutpela pasin, long traim wokim samting long gutpela we. Mi bin kros long airport taim mipela laik fomim las gavman, na dispela belhat em stap yet. Tasol mi daunim, bikos mi lidim pipel bilong Sepik. Na mi daunim personal belhat bilong mi na mi stap. Taim kain kain samting kamap long Tony, mi singautim em, mi tok, "Brata." Mitla sindaun, mi kisim em go long wanpela hap, mitla dring kofi na mi toktok long em. Na em tok, kain kain samting kamap, na em tok, "Mi laik go long ples." So mi tok, "Em orait, yu go long ples, toktok long lain long ples, kisim gutpela tingting na kam bek." Mitla busman ya. Ples bilong mitla em no gat sevis. Pipel bilong mitla sa stragel. Nau moning mi harim olsem wanpela polis kar lusim East Sepik na i go long West Sepik. Na pipel bilong em ol i banisim em long stopim ol SSD long pikim em ap. Em wanem kain pasin? Em i kam long mi inap long mipela lokim em. Tasol nogat, em tok em laik go long ples na mipela larim em i go. Na mi laik tokim yupela ol polisman, yupela wokim wok bilong yupela gut. Wokim wok bilong yupela gut. No ken i go aninit long ol man givim yupela mani na yupela tu yupela laik go wokim wok bilong ol politicians. Stopim. Yupela ol sekretari bilong dipatmen wok long ring ring long ol memba long kalapim banis na go. What are you trying to protect? What are you trying to protect? Who are you trying to protect? Samting rong long kantri ya, yupela ol public servants lukim tu na. Mi laik askim yupela. Yupela mekim, mekim, mekim i go. Mipela ol yangpela lida ya, mipela no kam long pulapim poket. Mipela no werim ol fancy suit na raun raun. Yupela laikim mipela rausim set na karim gan wokabaut long strit. That's how young Papua New Guineans are feeling. Yupela slip long wanem hap na yupela no save how ol yangpela Papua New Guineans ol pilim? Where are you living? Mendi paia ya? Because people are upset. Alotau, Simbu, wake up. Our young people are angry and frustrated because public servants are taking sides. Stop it. Save your people. Larim na mipela ol memba i traim long stretim dispela samting. Some of us, we feel the pain. That's why we are here in this group. We're not here. No gat wanpela man long hia em kam na tok, "Mi laik kamap minista, o mi laik kamap prime minister, o." I haven't heard those discussions. Those discussions are taking place at Crowne Plaza. Who's going to be prime minister? Who's going to get what project? 200 million o dispela, dispela. They're cutting up the cake over there, not here. So mi laik tokim ol Papua New Guineans, you need to take ownership of this. And all of you, dispela ol public servants ya, mi kolim nem bilong God na mi tok, if this government changes, I will personally make sure yupela sampela bai go long kalabus. Na mi tokim yupela olgeta ol pipel bilong strit we yupela save pilim pen na stap, taim ol kam long kalabus, yupela ol mangi insait, you know what to do with them. Enough is enough.